Abantu baphefumlile ngale ngcamango kaZondo yokufuna ukwandiselwa ixesha lale komishoni ayichopheleyo. Msasazi le commission noko mna ndiyibona inkcitha xesha. Kwakunini oko abantu besiyaphaya akho nto siyivayo ukuthi hayi babanjiwe ngokhona umuntu ovalelweyo khona umuntu otheni khona umuntu otheni. Hayi noko ziiteksi zethu kaloku ezinye. Indaba le commission angisayiboni kahle mina. It's a waste of time nje. Idla imali yabakhokhi bentela. Okusho kona ukuthi kahle kahle le commission ebhekene nomuntu oyedwa, ebhekene nobaba umsholozi. Le commission ifuvela umsholozi imibuzo yaqina kuyona, kodwa makuvela abanye isoft. Le commission isichithele isikhathi nje. Okokuqala bekufanele ngabe bazoqeda ngoFebruary. Kodwa uma befuna lule isikhathi abanikwe ngoba egcineni ifuneka iziphumo zona zibonakala. Bangakhali ngokuthi zange banikwe isikhathi esenele. Mayiye kumongameli Msasazi ukuba ngabapha eyona nto siyifunayo singabemi belizwe into awukhangelwe kude kufunyanwe umenzi walo ngxubakaxaka. Le commission andive futhi layo kudala nokukhona ufamba sekhona umuntu okudala ethothoza kulurhwaphilizo lungaka lenzekayo kodwa kumongameli makayinikeze lithuba balidingayo benze izinguqu.